La belleza está en los detalles. Descubre conmigo el secreto de esta mini rosa en cinta satinada. Quédate, porque el resultado te va a encantar. Toma una pieza de cinta blanca. Con su lado opaco hacia arriba, dobla una punta hacia el centro. Aplica silicona. Doblar la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Con el plumón verde limón, pintamos sus bordes. En total son 12 pétalos. Toma un pétalo. Inserta la brocheta en uno de sus lados. Aplica silicona en su punta. Desliza. Presiona con los dedos para que pegue bien. Aplica silicona en su lado satinado. Enrollar. Así va quedando. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Su centro colocarlo donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. El centro del pétalo 4 va sobre el borde del pétalo 3. El pétalo 5 va sobre el borde del pétalo 4. Vamos separando 5 pétalos que lo dejaremos para el final. El pétalo 6 va sobre el borde del pétalo 5. El pétalo 7 va sobre el borde del pétalo 6. Con los últimos 5 pétalos terminamos la rosita. No olvides suscribirte si quieres dominar más técnicas como esta. Ayúdame a que el canal llegue a más personas. Cortar la brocheta.
Haremos las hojas. Dobla la cinta verde en dos. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sellar el borde con el fuego. En esta parte, hacer un pliegue. En total son 2 hojitas. Aplicar silicona por su lado satinado. Pegar debajo de la rosita. Repite lo mismo con la otra hojita. Preparé este diseño para que sea el separador de libros. Agrega una base de Coro Spoon para facilitar el pegado en el separador. Aplica silicona. Pegar. Y listo, así queda. Ya puedes utilizarlo en tu libro favorito. Y así señalar dónde te quedaste en tu lectura. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.